Aphrangsi kadokave aphan sitame kardom pajirlo, nanglitum sitame arjulong pon-etlo tahailo, non Karbi Anglong along isi political party akimi amahang pathekji pu alam abangke September 8 arni lo. Komatlo pulotangte Rajen Timung. Nanglitum kadokave sitame chinilo. Rajen Timung alam aputhak ke, alangli kachethang ke lake alangli APHLC along keklem ahut pensi alangli anong nam sitame chethangpiklo. Lasi alangli bangso a political party akimi kaselam lake vote kethakji aphan ma? Itum a question dokoklo. Mate alangli khei aphan kachinghon pensi alangli bangso akimi political party alangli kesengjilo. Labangso a question abangke thepiklo ilitum along. Kadokave sitame chinilo, Rajen Timung komatlo pulotangte IAS retired J I Kathar kejapon a party, a political party, alangli sitame hadaksi aphrang keklemdunlo. Labangke pen an chepaduklo alangli, nanglitum sitame thekpon longji social media along. Alangli sitame Karbi akhei apharman si alang sitame arjaplo pulo, chesonglo pulo. Labangke alangli jakong do-an pen sitame APHLC along sitame klemdunlo, chepadukdunlo. Sitame aphi alam abangke kadokave sitame arjupon longlo, alangli abang joijoi pen pusi pulo, CEM Tuliram Ronghang along alangli damsi pine pena alam chepalamso damdetlo. Amatsi APHLC atum abang sitame alangliphan diya un-edetlo. Athe alanglitum along sitame pipine a rules regulation dokok thaiji, aron arkandet pusi puponlo. Lasi alangliphan APHLC pen abangke sorplotlo. Alangliphan akoi kepithu dopiklo, alangli 30 crore atangka CEM Tuliram Ronghang pensi vandetlo, mate la BJP atum pen enamdetlo pulo. Akhei Rajen Timung abang kopilo kachethakdun pulotangte, halabangso alam ke ahok he pulo. Labangke alangli aning kehangsi APHLC pen ke kedam kali pulo. Hala APHLC atumsi nangke-expel ke, neli ke kedamji aphan ning hanghe. Lapen ke neliphan hadak APHLC along adim aklong abangke nangpek nangji pulo. Sitame lapu anat APHLC atum sitame alangliphan diya pon un-edetlo. Alam abang kopine arlo alam abangke itum an chininedetlo sitame athak keklang abangke lasonlo. Alangli la ruling party BJP atum along alangli damsi tangka poisa lahai enamdet pulo. Amatsi alangliphan diya pon un-edetlo, alangliphan expel lo, expel plotlo. Alangliphan expel plot amat alangli hem dojoilo ma? Alangli dojoije. Alangli pen kaningje pon ke lasonlo, neli sitame inut politician pinang apot neliphan APHLC pen nangsorplot sitame neli ke dojoijelo pu. Amatsi alangli prekjam prekjam adim alangli damlo, monit pangrumlo, meeting dodamlo, convince lo, alangli sitame aphi abangke APHLC against si damlonglo. Alangli sitame APHLC atum aphan kesorsa mate prekjam prekjam alam karbok chengpon tanglo. Alangli rong sitame lutbomlo, meeting dodambomlo, kopi apot tong alangli rong kelut ne abangke alangli kecheng ke pachininelang. Alangli isi akimi political party tong kesengji ne, mate kopilo ne alangli akemang abangke chininelang sitame non het jong puthot alam klangpon thulo non. Alanglitum 8 September arni abangke alanglitum isi political party amahang pathekpo, labangke halaso arnisi amen sitame alangtum irponpo pulo. Labangke alangli ahin pen sitame choningriponlo. Kadokave aphan sitame halaso arni nangchetongdunji aphan sitame obviously itum kadokave sitame chinilo, APHLC along dedicate pen keklem atum abangke halaso arni abangke dundeji. Isi thetan a question abangke lalo, Rajen Timung alangliphan APHLC pen sorplot pusi, alangli politics ke alangli che-un-o dak pusi, alangli puthot bangso politics ahin pen alangli akemang asai pachunji pusi mathaponlo ma? Mate alangli hala kedotang APHLC atum aphan kepaphukji aphan mate ajakong kepabopji aphansi alangli keklemponlo? Labangso thetan a question sitame dokoklo. Athek atum ai kroi thailo, kopulo, kopulang Rajen Timung alangliphan ke APHLC pen sorplot apot alangli sitame politics ke che-un-o dak pusi alangli sitame akimi party keseng nangkoklo. Lason ke matha atum sitame do thaiji. Lapen ke athek atum abangke doji lake APHLC a party aphan ajakong kepabopji abidi keklemponlo. Lapen ke labangso asai ke lake BJP atum arlo arlo pensi bangso asai ke kepaklem pu kematha atum sitame dokok thaiji. Alangliphan la APHLC pen sorplot aphi sitame ison alam abangke ningje. Neliphan APHLC pen nangsorplot sitame neli ke kaprek a party along dunde, BJP along sitame dunde pusi ningjepon. Ahok hak alangli dun sitame dunde, non an sitame dunde. Sitame alangli abang isi political party akimi kesengji aphan abangke alangli chesikpon-etlo. Ilitum matha sinang jongsi isi a political party pen ako dak masi kethak thusi kaprek political party puthot amahang pathek thulo pulotangte lake obviously automatically si lake bangso vote sitame chethakdakpo. Lasi lake isi strategy ma pusitame mathapon meme. Komatne si alangliphan ketoi si akimi a-party pasengsi hala APHLC atum a-vote kepathakji abidi ma pusitame mathapon meme. Rajen Timung alangli abangke kalidet tahaiji, alangli APHLC a-vote kepathakji aphan ke kalidet tahaiji, alangli methang politics a-career abang chepamesenji aphan tahaiji. Sitame hala sitame kengdamleplo. La APHLC atum a-vote kepathakji aphanlo pu halabangso alam sitame kengdamleplo. Lasi kejutsi ke komatlo ale ke, ale ke BJP atum abangsi alelo dak ke. Lapu-an APHLC atum ke a-vote sitame chethakpo. Pu Rajen Timung sitame hai un-e-epo, remdetpo. Lason thakthak si APHLC sitame haihelo, remdetpo. Pu Rajen Timung a-party atum sitame haihelo, APHLC kedotang atum sitame haihelo, hai un-edetpo, athe chethakdundaklo ke. Kejutsi ke BJP atumsi puthot haithulipo, lapen ke bangso amir si papu planpo. Athek atum abang ningjeponlo, Rajen Timung alangli ke methang ale aphan mate tangka aphansi alangli akimi a-party kesengji aphan kebor-i ponlo. Lapen ke nangtum sitame arjuponlo, 30 crore atangka alangli vandetlo. Lapen ke alangli Innova car sitame chenamtanglo pusi pu. Neli ke theklonglelang, social media along mai thekponlonglo, Innova car pensi alangli ihin ihin meeting kedam mai thekponlonglo. Sitame lahai abang ilitum a-proof ave, ilitum chinidunde, alangli konat tangka pensi lahai kechenam ma, mate alangli methang car kali ma kalang ma, la sitame chinine. Sitame pachethang ke lasonsi pachethangponlo. Laso pusi athek atum abang mathalo lake Rajen Timung aphan abangke lake BJP atumsi alangliphan tangka kipilo. La APHLC atum ajakong kepabopji aphansi tangka kipidunlo pulo. Sitame amutpi alam abangke BJP atum alangliphan tangka pipipe pusitame a-result abangke isivetlo, athe lapu kanhokji abangke APHLC atum abanglo. APHLC a-political party atum abang sita ke ajakong abangke bokpo. Inutvet le minus tame minus lo. Politics along ke mate election along ke kehai kerem ke lake inutvet ajoine sitame haidetji, mate inutvet ajoine sitame remdetji. Lasi nanglitum thekponlongji non abangke active piklo, Rajen Timung alangli amethang a-party aphan kepangtangji aphan ke active piklo, alangli chingki chethan ihin ihin kedam gari motor pen, ihin ihin kedam meeting lahai sitame thekponlongji. Sitame lapu-an ilitum APHLC nat langlo pulotangte alanglitum abangke asabo aning ke-oi ke dolo, lapen ke alanglitum akaprek ke theksedetlo, Rajen Timung aphan pudunde ramvelo. Lapen ke lapu-an BJP nat jongsi ilitum langlo pulotangte alanglitum abangke aning arlo ke aning karong loklo lake. Ilitum chinilo aning arlo abang ingnek hinglo lake. APHLC a-vote abangke minus po pu. Lapen ke non election nangtebok onglo, atomon sitame nangprek ong asonlo, nanglitum thekponlongji. Mass joining kaike sitame mass joining doji. Lapen ke ilitum a-CM along kaike sitame hadak kedam abang dopiklo, APHLC pen, Congress pen pu. Hadak kaike sitame kedam abang do. Lapen ke lapu-an alanglitum kekroi a-party aban APHLC atum abangke kesorsa loklo. La chot ta kalilang, even Angtong Ingti aphan sitame sorsa set, lapen ke even Litsong Rongphar. Litsong Rongphar alangli non mat ke kopi a-party dang done abangke klangdakdelang. Sitame hala aphan sitame kopi pine pu, nanglitum sitame thekponlongpo news media along. Ilitum thekponlongji APHLC along keklemdun atum sitame mili hak asonlo. Obviously, kemili nangji a-chance ke thepik, athe ajat a-meeting, ajat amei along sitame di, alanglitum methang atangka pensi alanglitum meeting sitame dunji. Alanglitum aningkan ningkan ko-ansi alanglitum amethang a-pocket pen lahai tangka alanglitum pidunpo. Sungkrungji, laso pusi nangtum ta chinilo. Itum Karbi atum abangke pen atum abangke mili dapik. Ajat ason along sitame ke success ji aphan ke sungpik sungpik. Lapen ke ilitum Karbi atum abangke la-an akesung abangke ilitum chechakpon un-e. Ke success ji aphan la-an chepadukretji pu atum abangke kali. Joike te rengmejir pen chunte lasonsi kematha. Lapen ke joike pen jongsi chundetlo pulotangte me-ong chot alam lo. Sitame pine ason kelong nangji mate pine kepachunji pulotangte ilitum ajat asai along sitame joike ke. Ilitum exam chepapass ji aphan sitame ilitum iduk chinghoipik nangji, pohi sop nangji. Ansi ilitum sitame exam sitame pass ji. Hemprek kehang sitame lasonlo, ilitum joike pen kosonsi kelongpo. Ilitum chepaduk sop nangji, ilitum sacrifice nangji penang atum ke. An-e pulotangte ilitum bangso Article 244A sitame chunche. Lapen isi a-party chepahaiji pulotangte ning dingpik nangji, persistent abang ilitum dovek nangji, lapente consistency abang sitame dovek nangji. Kaike sitame continuously kam klem nangji. Lapen ke lapu-an ining keding sitame do nangji. Laso ining keding abang ilitum along avedet. Alam abangke mut alam abangke lalo, ilitum along ning keding avedet. Kavelok abangke ko-ansi chechakpo. Thang sitame longdunde, non ruling party along thangnat sitame longdunde. Laso pusi non ke hapu-an chepa-okdunpo, pine pina longji mene. Lasi alanglitum sitame penang atum ke kave Arat si ong munak, si alangtum dampo, chiki dampo ruling party atum aphan. Laso pusi APHLC atum abang sitame asabo down chet asonsi thekponlonglo. Sitame isi alam dothulang, penang an atum BJP anat kedun ke neli arlo arlo alam karjuponlong ke lasonlo. Penang an atum abang ke alangtum athak chot pusi pu. Sitame ko-an ong ne chininedetlo. Politics along thang sitame puthekthe. Alangtum athak kecheklang ke kopilone, aning arlo ke kopilone, atum thangnat ta puthekthe. Te main abang ke hala kebe rut mati. Athak alangtum BJP along dun-o thailo, dunver thailo. Sitame alangtum joi joi pen kaprek party pirong ta thek. Lason thakthaklo APHLC anat kedo atum sitame alangtum joi joi pen ke komat aphan no support ne. Itum non lo amonit atum kere ke itum thangnat sitame itum puthekthe. Athak kecheklang kopine, arlo kopine, lason jo. Nanglitum kopilo kematha, non la Rajen Timung, isi akimi political party kesengpon a party, alangtum strong pikji ma? Alangtum kedotang APHLC ansose ajakong alangtum longji ma? Mate la just APHLC atum aphan a vote kethakdunji aphan chot ma? Lapen ke lapunat BJP atum aphan kepahaiji abidi ma? Nanglitum comments pik tha. Pon le ilitum bangso lam arjan along chethan dam chot na. Kevangji alar arni ilitum prekjam prekjam alam puthot itum chingki chethan nang, nanglitum jongsi subscribe ik lang putangte subscribe ik tha kanghon pen. Lapen ke nanglitum hala Facebook along sitame follow ik det tha. Neli la link abang nangpipo description along lapen ke comments section along sitame neli pipo. Lasi nanglitum follow ik tha, hadak sitame neli, hadak abang asap prekcheji neli la family a video a photo, lapen ke kejui damtap lahai a photo a video sitame neli hadak piji. Lasi nanglitum jongsi interested pute follow ik tha. Puthot chetong thulang, dome thangmei, kardom.